Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kabar semuanyo? Semoga sehat-sehat gale. Kali ini aku akan cerito tentang kisah masa kecik aku dulu. Jadi masa kecik aku dulu, aku tu tinggalnyo di Jalan Madang. Jalan Madang, Gang Tapus, di sebelah langgar. Nah, di langgar itu jugo, selain di tempat untuk sholat, di situ jugo tempat anak-anak TPA tu ngaji. Kalu siangnyo lagi dak dipake ngaji. Sampe jam 4, sampe asar. Nah, di situ jugo aku ngaji jugo di situ samo kawan-kawan aku, kawan-kawan kampung Gang Tapus itu. Nah, jadi zaman dulu itu kalu masih kecik tu galak main-main cak itu kan. Galak ado kato-katoan cak itu. Kato-katoannyo tu misalnyo ado kawan aku tu katoannyo ado bedok, ado kempot, ado kincit, ado toing, ado apek loleng, ado mak ute, banyak lah macem-macem. Jadi termasuk aku jugo dikato-katoi wong cak itu nah kan. Dikatoi, kalu aku dulu kecik dulu tu katoannyo tu benunu kacang ijo. Aku dak tau eh, ngapo aku dikatoi benunu kacang ijo itu tu. Mungkin apo eh? Kalu setau aku, benunu tu namo buah cak itu nah. Namo buah. Kalu kacang ijo itu ya makanan. Aku dak tau ngapo yang ngasih katoan itu ke aku tu, dak tau ngapo ngasih aku katoan cak itu. Ado jugo yang ngatoi aku tu Subir. Subir. Nah, kalu Subir ini, Subir tu aku tau, aku biso jelasinnyo. Subir tu kawan-kawan aku tu ngatoi aku cak itu mungkin ya karena aku ni punyo bibir aku ni tebel cak itu nah kan. Jadi Subir itu tu singkatan dari susuk di bibir. Nah, aku dak tau ngapo sampe ado nimbul ke kato-kato susuk di bibir itu, aku dak tau. Jadi pernah tu kan kejadiannyo lagi nak main futsal, aku lagi nak main futsal. Lagi nak main futsal, kebenaran aku tu main futsal tu karena begawe dulu kan. Jadi aku datangnyo telat. Kurang sikok. Pas sudah aku dateng, jadi ado kawan lah yang nyeletuk cak itu kan. Nah, ini nah Subir nah. Nah, Bir, tinggal sikok nunggu kau nian. Ai kampret, lagi tengah rame cak itu kan. Dipanggil cak itu. Nah, tau lah dewek rasonyo cak mano kan. Yo, malu. Nahan ke be jadi. Yo, yang tadinyo tu, yang tau tu cuman sikok. Cuman sikok. Dio tu memang kawan aku yang dari kecik tadi, yang sekampung tadi. Cuman tau sikok. Akhirnyo tau galo kawan-kawan yang dak tau tadi kan. Yo, kito namonyo main futsal itu kan. Ado kawan baru kan. Gabung main-main bola cak itu kan. Akhirnyo tau galo. Ya sudah. Datang masuk ke lapangan itu dengan tertunduk malu. Nah, cak itu kan. Ado jugo di keluarga itu, nah, aku tu galak dipanggil samo cicik aku tu, cicik, ado cicik aku tu, cicik aku tu galak manggil aku tu Mondo, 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 cak itu galak dipanggil. Nah, Mondo itu tu singkatan dari, bukan singkatan, kependekan dari Mondosio. Nah, Mondosio itu tu namo salah satu pemeran di film silat kolosal zaman dulu lah. Apo lupo aku namo judul filmnyo. Jadi itu tu kalu wong pemain aslinyo Aji Pangestu, pemerannyo tu Aji Pangestu. Namo perannyo di situ tu Mondosio. Nah, jadi suatu ketika tu kan ini kejadiannyo tu aku ni sudah baru-baru nikah kan. Jadi pas kejadian ngunduh mantu cak itu nah, lagi ado acara ngunduh mantu di rumah cak itu nah. Nah, adolah cicik aku ni dateng kan. Nah, jadi lagi rame-rame di dapur tu kan. Manggil aku lah dio ni. "Mundur, mundur, mundur." Nah, didengarlah samo istri aku ni kan. Jadi, nanyolah istri aku ni, "Cik, ngapo dipanggil cak itu?" katonyo. Nah, jadi dijelaskanlah oleh cicik aku tu kan. "Itu tu ini," katonyo. Yo, karena Wisnu tu ganteng, katonyo kan. Jadi mirip samo si Mondosio itu, katonyo kan. Oh, tapi ekspresi istri aku tu agak kurang setuju cak itu kan. Nah, sudah. Jadi tibo-tibo dio ni ceritolah kan samo aku. Cerito. Ya, jadi setelah dengar, oh, penjelasannyo cak itu dari cicik aku ni. Jadi yo, aku tu, hidung aku tu dengar cerito tu agak medok-medok dikit cak itu kan. Senge-senge dewek cak itu kan. Yo, rasonyo terbang lah cak itu kan. Oh, ruponyo bagus cak itu nah penjelasan tu kan. Idak dong bikin drop. Soalnyo kato-katoan tu galak jatuhke cak itu nah kan. Maluke cak itu nah. Ini ni idak, ruponyo nyenangke cak itu nah. Ya, tapi walaupun di film itu tu, Mondosio itu tu, sinetron itu tu, Mondosio itu tu perannyo tu jadi jahat, jadi banditnyo cak itu nah kan. Ya, sebenarnyo dalam di keluarga itu aku tu banyak jugo sih namo-namo kecik, namo-namo panggilan cak itu kan. Kadang, bukan kadang, dipanggil, aku tu bukan kadang, sering malah dipanggil Bernuk, Gernuk, Ninuk, Inuk. Tapi ado orang-orang tertentu be yang manggil cak itu. Karena yang tau be cak itu nah kan. Nah, tapi yo, walaupun kadang-kadang katoan tu ado yang jelek, ado yang bagus. Yo, tanggapinyo positif bae cak itu nah kan. Yo, dibikin fine bae cak itu kan. Yo, dak usah dibikin cak zaman dulu, cak zaman kecik dulu sampe nak bebala-bala, kadang-kadang emosi. Nah, kalu lah besak cak ini ni yo tanggapi bae lucu-lucuan cak itu nah kan. Apolagi kalu dulu galak ado yang kato-katoan namo wong tuo, namo wong tuo gitu kan. Nah, apolagi itu, itu dak bagus nian itu. Padahal wong tuo kito idak apo-apo, tapi dikato-katoi namo wong tuo tu tersinggung cak itu nah kan. Nah, jadi buat adek-adek, ponakan-ponakan yang masih galak kato-katoan cak itu, dak usahlah. Cukuplah zaman uum be, zaman uum, zaman kakak. Kau yang lah tuo ini, dak usahlah lagi itu make kato-katoan cak itu, buli-bulian cak itu, dak usah. Jadi, panggil kawan kito tu, apo saudara kito tu, pake namo dio sebenarnyo bae, cak itu nah. Ya, kalu namo ujung boleh, namo awal boleh, cak itu nah kan. Yo, kadang-kadang bagi kito lucu, manggil cak itu tu, bagi dio idak lucu, cak itu nah kan. Jadi dio tu, apo e, meraso yo malu cak itu nah kan. Apo, lupo aku bahasonyo tu apo dio. Istilahnyo tu. Jangan, cak itu nah kan. Cukuplah dulu zaman-zaman jahiliyah dulu. Soalnyo kalu wong zaman dulu yang tahun-tahun lahirnyo seumuran aku, mentalnyo tu kuat, cak itu nah kan. Sudah terbiasa, cak itu nah. Kalu tahun-tahun sekarang ini, anak-anak milenial sekarang ini nih, mudah drop moralnyo, mentalnyo mudah drop, idak kayak kito dulu, zaman dulu kan. Zaman itu, jadi sudah terasah, sudah terbiasa. Jadi, menghadapi buli-bulian tu biso ngeles, pinter ngeles. Kalu budak-budak, anak-anak tahun-tahun 90-an cak aku ni biasonyo pinter ngeles wongnyo. Cak itu nah. Ya, tapi jangan ditiru ye. Yang jelek-jeleknyo jangan ditiru. Cukup, pokoknyo jangan diubah. Eh, jangan diubah. Maksudnyo diubah. Jangan diubah lagi. Maksudnyo diubah kebiasaan-kebiasaan yang buruk-buruknyo itu. Jangan lagi ado kato-katoan, jangan lagi ado buli-bulian, cak itu nah. Manggillah sesuai namo orangnya, cak itu nah kan. Kito jugo dak mau kan diperlakuke cak itu oleh kawan kito. Nah, cak itu. Nah, mungkin kali ini aku ceritonyo masa kecil aku. Kagek mungkin cerito selanjutnyo, video selanjutnyo aku bikin masa remaja kali ye. Masa remaja aku kagek aku ceritoke samo kamu-kamu kawan-kawan di yang lagi nonton video ini. Ya, yang baik dari video ini, yang baiknyo diambek, yang negatifnyo dibuang. Jadi, kito samo-samo nebarke cerito positif, cak itu nah kan. Jadi, yang nonton tuh semoga terhibur, cak itu nah kan. Ya, daripada kito bengong bae, cak itu kan. Mending cari hiburan. Ya, inilah salah satu caro aku menghibur kalian, dan aku jugo menghibur diri aku dengan aku cerito cak ini tuh. Karena mengenang-mengenang dulu-dulu tuh, yang lucu-lucu tuh bikin energi kito bagus gitu nah. Oke. Sekian dulu video sekali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.